Dan demikian juga sepatutnya bahwa dimusyawarah ia pada tiep-tiep urusan. Hana meucéh beuet. Hana meucéh watée taneuk jak beuet, atra-atra laén dum watée taneuk peubuet meunan cit. Beuna tamusyawarah, tateumanyong-teumanyong bak gob, tateumanyong bak ureuëng nyang muphom, taneuk eu dara barô, tatanyong bak ureuëng nyang muphom. Jeuet nyan dara barô ilôn peue hana, taneuk meukat, ék paih tameukat barang nyan peue hana, peue cocok bak keudée nyan peue hana, kiban peundapat ureuëng. Jadi, enteuk ka na le-le masukan, barô na saboh keusimpulan. Fa innallaha ta'ala, karena sesungguh Allah Ta'ala, amara rasulahu, neupeurintah ianya Allah akan Rasul-Nya sallallahu alaihi wasallam dengan musyawarah pada seluruh urusan. Walam yakun aftana minhu, walam yakun aftanu minhu, padahal tidak ada yang lebih carông daripadanya Nabi. Jadi, meunyoe takira pane ureuëng nyang leubeh carông bak Nabi lom, tapi Nabi sendiri payah musyawarah. Jadi, ureuëng nyang paleng carông Nabi, tapi dalam seluruh urusan Allah Ta'ala geuyue musyawarah, dideungoe peundapat. Jadi, ada ureuëng nyang kon leubeh carông dari tanyoe, kadang-kadang na masukan-masukan nyang leubeh gét. Maka jih tanyoe lagée nyan cit, peue lom meunyoe tanyoe kon ureuëng nyang paleng carông, dum ureuëng carông di ateueh tanyoe. Jadi pakon han tamusyawarah. Jadi meunyoe Nabi memang hana ureuëng nyang leubeh carông lé, maka geumusyawarah ngon sahabat. Jadi tanyoe, karena na ureuëng nyang leubeh carông dari tanyoe, tajak bak ureuëng nyan, lakée peundapat. Nyoe lôn neuk peubuet, gét peue hana, ban na saran, tajak ureuëng laén lom, deungoe-deungoe, tatimang-timang dilée nyan, kiban tacok sikap. Jadi hana meucéh masalah jak beuet, masalah peue mantong, geutanyoe geuanjurkan untuk musyawarah, karena Nabi sendiri neupeurintah lé Allah untuk musyawarah, padahai Nabi ureuëng nyang paleng carông. Wa ma'a dzalika, dan beserta demikian Nabi ureuëng nyang paleng carông, umira bil musyawarah, diperintahkan akan dianya Nabi dengan musyawarah. Wa kana yusyawiru ashabahu fi jami'il umur hatta hawaijil bait. Dan ada ianya Nabi geumusyawarah akan sahabatnya Nabi pada sekalian urusan, sehingga pada masalah hajat-hajat rumoh, tentang kebutuhan rumoh tangga, geumupakat cit. Nyoe peue na peureulée tapeugét meja saboh. Jadi, atra nyang berkaitan dengan rumoh Nabi sendiri, geumusyawarah, peue lom meunyoe menyangkut dengan urusan agama, urusan masyarakat. Nah, jadi lé Nabi geumusyawarah inan. Jih bunoe di ateueh Allah Taala geupeurintahkan Nabi dengan musyawarah. Nyoe praktek Nabi nyoe lagée nyan. Jadi, Nabi selalu geumusyawarah dengan sahabat pada urusan peue mantong.